Saudara, hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di Natuna, Kepulauan Riau menyebabkan kerusakan di beberapa bangunan. Gedung Radio Republik Indonesia Ranai menjadi bangunan yang paling terdampak dari peristiwa badai yang terjadi dini hari tadi. Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi dini hari tadi di Natuna, Kepulauan Riau, menyebabkan kerusakan beberapa gedung. Gedung Kantor Radio Republik Indonesia, Ranai, Natuna, menjadi gedung yang paling terdampak dari peristiwa alam ini. Kondisi saat ini kejadiannya itu sekitar jam 3 subuh, itu angin mulai agak rada kencang dari arah gunung ke sini. Kejadian tersebut menghancurkan atap gedung studio dan beberapa gedung lainnya. Kerusakan parah ini membuat seluruh pegawai RRI harus pindah dan menghentikan siaran sementara waktu. Atap studio kami itu hancur, dan untuk sementara pada saat jam 6.38 itu kami sempat off untuk siaran sampai jam 10.37 kita off siaran. Tidak ada korban jiwa serta kerusakan barang elektronik akibat kejadian tersebut. Sedangkan kerusakan ditafsirkan sekitar ratusan juta rupiah. Alhamdulillah sampai saat ini tidak ada korban jiwa, teman-teman semua sehat walafiat. Kalau kerusakan ya kisaran mungkin ya sekitar ratusan juta lah. Dari Natuna, Kepulauan Riau, Muhammad Nurman, UTV mengabarkan.